Suatu hari ada seorang pemuda ditangkap polis, dia guna dadah, dia guna sabu, dia guna narkotik. Polis tangkap dia. Selepas dia ditangkap, dia tanya, kenapa awak guna dadah? Dia jawab, ini takdir Allah. Sekarang saya tanya, pukul 9 pagi dia ditangkap polis guna dadah. Mana masa tu dia masuk ada pilihan ke tak ada pilihan? Saat itu dia ada pilihan untuk guna dadah atau guna yang baik, untuk memilih antara yang hak atau yang batil, nak berbuat amal soleh atau amal talih. Jadi dua kali dia salah. Yang pertama, salah menggunakan qudrat iradat yang dibagi Allah untuk sesuatu yang tak baik. Yang kedua, dia sudah menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang macam ini bukan makhluk yang baru. Zaman dulu pun dah ada. Zaman Sayyidina Amirul Mukminin Umar ibn Khattab, ditangkaplah seorang lelaki minum khamar. Manakala dia ditangkap minum khamar, manakala dia akan dijatuhkan hukuman sebat, hukum cambuk, pukul pakai cemeti. Lepas tu dia ditanya, kenapa awak minum khamar? Kata dia, ini sudah ketetapan Allah. Kata Umar, bagi dia hukum dua kali. Pertama, hukum minum khamar. Yang kedua, hukum bicara takdir tanpa pengetahuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang kita pasrah itu adalah pada masalah-masalah yang musayyar, yang kita tak ada pilihan lagi. Itu memang kita pasrah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi pada perkara yang kita ada pilihan, maka kita disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memilih. Itulah yang disebut dalam Al-Quran, wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Subhanahu wa ta'ala berikan pengetahuan ini. Dalam masalah takdir ini ada dua aliran dalam sejarah Islam. Yang pertama, nama alirannya Jabriyah. Jabriyah diambil dari kata Jabr. Jabr artinya terpaksa. Jim ba ra, Jabr. Orang yang terpaksa disebut dengan majbur. Makanya dalam nikah ada namanya wali yang boleh memaksa anak gadis dalam mazhab Syafi'i. Wali mujbir. Majbur dipaksa, mujbir memaksa. Saya ada anak gadis, saya tak ada anak gadis, misalkan saya ada anak gadis, saya balik ke rumah, saya cakap pada anak gadis saya, anak gadisku, aku balik dari bagi tazkirah di Masjid Belaid. Aku terjumpa tadi anak lajang yang handsome, soleh, Masya Allah, tabarakallah. Aku dah nikahkan engkau dengan dia tadi, maka nikah itu sah. Sebab saya wali mujbir. Wali mujbir itu ayah dengan datuk. Jadi kelompok yang pertama ni Jabriyah mengatakan dia terpaksa dengan takdir. Hidup dia ini terpaksa, dipaksa oleh takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ini ada satu golongan di tengah umat ini, dan saya yakin dan percaya golongan Jabriyah ini masih hidup lagi sampai sekarang. Bila ditanya dia, kenapa awak berzina? Mohon maaf, beribu maaf, berapa banyak anak perempuan, anak lelaki yang melakukan perbuatan dosa, sedar, sehat, tiada kurang satu apapun. Manakala perbuatan itu terjadi, bila dia ditanya, kenapa kamu melakukan ini semua? Dia nasihati pula mak ayah dia, sabarlah ya, ini sudah ketetapan Allah.
padahal dia melakukan perbuatan itu dalam keadaan sedar, dalam keadaan sihat zahir dan batin. Dia boleh memilih antara action atau tidak, antara berbuat atau tidak, antara memilih dua pilihan. Lalu kemudian ada kelompok yang kedua. Kelompok kedua mengatakan, lawan daripada kelompok Jabriyah tadi, kata dia orang Jabriyah ni tersesat sebab segala perbuatan dia katakan gara-gara takdir Allah. Sebab takdirlah dia mabuk, sebab takdirlah dia mencuri, sebab takdirlah dia berzina, sebab takdirlah dia minum khamar. Ini menista Allah SWT, mengotori Allah SWT. Maka kelompok yang kedua ni, Allah mesti kita sucikan daripada takdir ini. Kalau begitu takdir ini kita buang saja. Inilah yang disebut dengan kelompok aliran Qadariyah, atau nama lainnya adalah Mu'tazilah. Kata mereka takdir itu tak ada. Jadi rukun Islam, rukun iman tinggal 5 saja. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Tak ada, hanya 5 saja. Mu'tazilah. Sebab kata dia bertentangan dengan keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi takdir ni tak ada. Kedua-duanya bukan golongan ahlus sunnah wal jamaah. Sedangkan kita bukan Jabriyah dan kita bukan Qadariyah. Kita adalah golongan ahlus sunnah wal jamaah. Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, maka dalam 3 hal dalam akidah kita Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, dalam bidang fiqh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dalam bidang tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Keluar daripada itu maka dikhawatirkan kita keluar daripada golongan puak yang terselamat, Al-Firqah An-Najiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu apa makna takdir dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah? Bahwa Allah tahu segala apa yang terjadi, tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Itu bezanya dengan Jabriyah. Kata Jabriyah Allah tahu dan pengetahuan itu memaksa, sedangkan Ahlus Sunnah mengatakan Allah tahu tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Apakah Allah tahu bahawa hamba itu akan berbuat dosa? Ya, tapi pengetahuan Allah tidak memaksa orang itu untuk melakukan perbuatan dosa. Itulah dia ada yang disebut dengan al-kasbu wal ikhtiar. Ada ikhtiar, seorang hamba memilih antara ke masjid atau ke tempat maksiat. Malam hujan, sejuk, lepas makan, kata syaitan, bismika Allahumma ahya wa amut. Tapi kata malaikat, engkau datang ke masjid ada tazkirah. Kata setan, kau tak usah datang tazkirah tengok Abdul Somad, dialah yang sudah habiskan banyak berapa jam waktu engkau habis di YouTube gara-gara sebab dia ni. Tapi kata malaikat, datanglah sebab ke masjid melangkahkan kaki mendapatkan amal saleh, tazkirah mendekatkan diri kepada Allah. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok orang berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. 3 yang kita lakukan malam ini. Yang pertama, duduk di rumah Allah. Yang kedua, membaca ayat-ayat Allah. Yang ketiga, mengkaji isinya. Maka Allah balas dengan 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyiyat bihimur rahmah, mereka dikelilingi rahmat Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka diliputi malaikat Allah. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dibanggakan Allah kepada para malaikat. Mudah-mudahan majlis kita ini majlis yang dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin.